Сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны ныр аст азы архайы театралон кружок. Креативон ӕмӕ оригиналон спектаклтӕ сывӕллӕттӕн хорз лӕвар свӕййынц ногазон каникулты рӕстӕджы. Студийы ахуыргӕнинӕгты сӕххӕстгонд спектакльты рог жанр сывӕллӕттӕн фадат дӕтты сӕ курдиат раргом кӕнынӕн, сӕхи ӕцӕг актер банкъарынӕн. Ӕвзонг артисттӕ сӕхӕдӕг куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ иу кӕнӕ иннӕ хъайтарты фӕлгонц сыххӕст кӕнын уыдонӕн зын нӕу. Уымӕн ӕмӕ сын ацы хъуыддаджы ӕххуыс кӕны театры профессионалон артист Мамиты Григорий. Бостӕн ӕз Тозырозмӕ тынг стыр бузныг фӕнды зӕгъын Григорий Петровичӕй. Кӕй йӕм ахуыр кӕнӕм, ӕхсӕнджы ахуыр кӕнӕм, кӕй схъомыл босӕн актерскимӕ. Сӕмӕ мын исты груз уа, сӕмӕ исты дзурын фӕнды мӕ ахуыр кӕнын, мӕ дарддӕр ахуыр кӕнджан сӕумӕ не поступлю. Зӕрдӕм зӕрдӕм ӕрбацыдтӕн ӕртӕ ӕмӕ мӕн стыр бузныг кӕй ӕрбацыдтӕн ардӕм Григорий Петровичӕн. Ардӕм ӕз ӕрбацыдтӕн скъолайӕ, ӕрбакодтой нӕ ардӕм. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди Тюз. Ӕз уже выступать кодтон ӕртӕ хатт Новый год ам дворец Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, кӕцы стыр мӕ фӕнды босӕн актерскимӕ. Сывӕллӕттӕ иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ уыдысты республикӕйы районты дӕр, цӕмӕй се мкарӕнтӕн барухс кӕной сӕ зӕрдӕтӕ ӕмӕ сын равдисой сӕ арӕхстдзинад. Театралон аивад сывӕллӕттӕн фадат дӕтты хӕсджысылӕй фӕстӕмӕ алыварсон райрӕзтӕн, раст ныхас кӕнынӕн, адӕмы раз хи куыд дарын хъӕуы, уый зонынӕн. Сӕнусы дыууӕ азы уый мӕ зӕрдӕмӕ ссӕуы Варитынти дыууӕ хатт ну ӕз уыдтӕн, дыууӕ хатт иу фӕччыгъӕдтӕ Любава, дыккаг хатт та сейчас Малефисента. Аразын байдам тренингтӕ, этюдтӕ, разный цыдӕртӕ. Дарддӕр дӕр хъавын мӕ коммӕ кӕронмӕ кӕнын. Зордар басыдтӕн, цӕмӕй сахардзун актерский мастерстве. Ну, сӕвын ордӕ офтӕ бирӕ нӕ сӕвын форум баст. Мӕ зӕрдӕмӕ сӕвын, мӕ дарддӕр сӕвджи. Театралон кружок у ӕнӕхъӕн дунейы, кӕцы ӕвзонг актертӕн фадат дӕтты сӕхи аргъӕутты хъайтартӕй банкъарынӕн. Сывӕллонӕн йӕхицӕн уый хорз фадат у йӕ курдиат раргом кӕнынӕн, йӕ уарзон персонажты хицӕн хуызты сыххӕст кӕнынӕн. Сывӕллӕтты сфӕлдыстады галуаны аивадон хъомылады хайады ныр аст азы кусы театралон къорд, йӕ къухдариуӕггӕнӕг Мамиты Григорий. Тынг райгонд стӕм ацы къорды куыстӕй. Бирӕ сывӕллӕттӕ цӕуы, зӕрдӕргъӕвд сты. Тынг сӕ фӕнды ацы хъуыддаджы, актеры хъуыддаджы сӕхи райхалой, сӕхи бавзарой, сӕ тыхтӕ бавзарой. Ӕмӕ сын бантысы бирӕ хатт сывӕллон тынг къӕмдзӕстыг вӕййы, адӕмы раз тынг йӕ бон нӕ вӕййы байдайа ралӕууын. Фӕлӕ ам йемӕ куы бакусынц театралон къорды, уӕд райхӕлы сывӕллон, йӕ курдиат сӕрттивы, адӕмы раз нал фӕтыхсы ӕмӕ адӕмӕн фӕлӕвар кӕны тынг бирӕ ӕхцон минуттӕ. Театралон кружочы архайдӕн ис ахуырадон ӕмӕ хъомыладон нысаниуӕг. Фыццаг аспект дзуапп дӕтты сывӕллӕтты артистизмыл ахуыр кӕнынӕн ӕмӕ дыккаг та дисциплинӕйӕн, йӕ разылӕууӕг хӕстӕ ӕххӕст кӕнынӕн, йӕ зӕрдӕйы равгмӕ хъус дарынӕн, йӕ интеллект ӕмӕ хъуыдыкӕнынады райрӕзтӕн социалон ӕмӕ коммуникативон зонындзинӕдтӕ райсынӕн. Гобозтагондӕ Гӕззаты Елена, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд. Абон.